Къе, 4 лагьай октябрдиз, вири дуьньядин муаллимрин йикъан вилик муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов, администрациядин кьилин сад лагьай заместитель Лацис Абидинович Оружев, райондин идарайрин са жерге жавабдар къуллугъчияр дагълух хуьрерикай сад тир КӀахцугъа хьана. Муниципальный райондин кьилин мурад хуьруьхъ, адан агьалийрихъ галаз таниш хьун, абурун яшайишдин ва дуланажагъдин шартӀар ахтармишун тир. И гуьруьшда муниципальный райондин кьилин къуллугъда КӀахцугърин хуьр акатзавай сельсовет Касумкентский хуьруьн поселенидин кьил Далгат Бабаев ва хуьруьн собранидин депутат Агьмедбег Селимов акъвазна. Сифте нубатда Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов 70 лагьай йисара эцигнавай хуьруьн юкьван школада хьана. Муаллимрихъ, школьникрихъ галаз таниш хьана. Школадин тарсар физвай вири классра ва физкультурадин тарсуна хьана. Муниципальный райондин кьили са шумуд классда аялрин чирвилерни ахтармишна, абуравай хабарар кьуна. Аялар гьазур хьана къвезвани тахьайтӀа, куь и школадиз къведалди аялрихъ галаз кӀвалахал тухвана? Тухвай чна майдин вацра, апрель, майдин вацра чна тухвай тир. И аялрихъ галаз, я? Урус чӀалал ихьтин чирвилер ава? Ну, чизвай аяларни ава, чи тийизвайбурни ава. Ну, эхир квехъ галаз гатуз ихьтин тарсар тухванани, балаяр? Я, вуч чирна квез гатуз? Чна вуч чирна? Садар, кьведар чирна, я? КӀелиз чиз, чир хьана? Букваяр чирна чна. Букваяр чирна? Буква, гьи буква чида ваз? Им гьи, и буква я? М. М, им гьи? А. Им гьи? Н. Има? Т. Има. Е. Им гьикӀ кӀел жезва, ваз букваяр чизва, гьарфар чизва, гьикӀ кӀел жезва? А, М, Т. Математика. Я, им вуч я? Р, А, Б. Б, О. Молодец. Вири аялриз чизвайди кьван туш? Алфавит уже вирида чизвайди, уже кӀелзавач чна по слогам. Ибур аялриз ганвай кӀелиз яни? Чириз яни? Чириз ганвай тир мероприятиедал. Квез лугьузва сура мубарак хьуй. Молодец. Фонди ахьтин только учебникар гана, маса ктаб ганач. Ибур за къачур тир МДФ-да лап шиват лагьана калидор. Пожарникри ихтияр гун тавуна амукьна гьанал тунва. И учительский чна амуна. Тем не менее, са вучдани ам ийида лагьана къачурбур. За шазалай кьулухъ, где-то февралдилай кьулухъ авайди туш. Квез интернат спутник? Ва и Ялавай вирида кьазвайди я, но недоступно. За цӀи са шумудра жаловать хьанвайди я, отчётно говорит, что нет интернета. Этот самый Гервич Гуан, говорят, что у нас нет интернета. Кьве компьютердал виниз кутаз жеда, что напряжения не хватает. Или сад кутун кӀанзава, или сад, или сад кутун. Я напряжение авай вахтунда вири кӀвалахзава, а табур кӀвалахзава. А ибур более ихьтин напряжение самбар кӀанзавач, а кела. Членовая группа помещений. Один класс, вот, класс второй смены там. И вичин чими уже зала? Куьне хтана цӀай яз, а? Айван. Неда? Не вуч я, я, верча. Куьне лагьана? Я не ийизвани? Песочек. Добавка яна требоваться я хъсан яз. Мад вуч? Чан, къе курица квай пшеничный каша. Я. Гьар юкъуз куь дегиш жезвани? Ну, дегиш. Куьтягь проверка ийизвани? Вуч лугьуз проверяющий? Чна условияралди, ибур патахъай дяве жезвачни? Дяве ийизва, но тем не менее чна са жуьреда бес ам гьакӀан тавурла чисто чкӀанвай чка тир мани. Чна им са жуьреда оформить авуна, ма гьадаз чизвайди зегьмет чӀугунвайди вичини. Обояр яни са Я, абур куь кружкаяр гьар жуьре я? Абур аялри гъанва абури. Вучиз? Квез яни? Чаз ахъайнавай затӀни аватӀа чна, Юлдаш Шамсудинович. Белки ни дердияр лугьун я заз. Чна са шумудра заявкаяр кхьейди. Заз лагьана кӀанда, дердияр. Хъсан чизвай аялар авани хьи? Са пад алахъзавайбур авазва. Амма аялар квез кӀанзавай туш, журнал. Первый год гьана журналар хтанвач. Куь журналар адетдибур яни, тахьайтӀа электронныяр? Ма обычные, электронные акур туш чаз, Габриляна автор. И вири школайра чи районда Габриляна авани? Яни гьикӀ я учебник? Учебник пис туш кьван, кӀелиз кӀандай аялдиз заз иер аквазва, даже даже ихьтин абур. АлахъайтӀа углубленно можно. Абдулкеримов уже? Уже? Кирушин. Я, вадар вад вуян, цукъ бала. Амма на къвалагарни пис туш, просто за бес артух амунач акьван метр. Не был уже, в общем. Авачирди уже. Гьа, вири укьван. Къенин туш алатай. Черный пан. Квез ктабар авачир пистолар? Ктабар почти вирида къачунвайбур, школада са ктабни авач восьмой классдиз. Бее, рушари вилик вадрал кӀелзавай са ктаб авай. Негадариев са ктабни гвач. И Исрафиловдив гвач. Гван? Квел гвач. Куьн кӀел гьикӀ ийизва? Цукъ бала. Та цӀийи плакат я ма. Ктабар цӀийибур яни квез ганвай? Абур йисара школа России. ГОСТ-да. Да. Вири аялриз авани ктаб? Есть. Низ кӀанзава английский чӀал? Я, бегенмиша? Английский чӀал. Book. Book, молодец. Чёрный? Black. Black, молодец. Утка? Д. Ну? Лагь, лагь. Duck. Duck, правильно. Амма мультик авай тир, Duck авай, гьи тир мультик? Дональд Дак. Дональд Дак. Автобус? Bus. Bus. Куьне тир вуж? Авайди я куьн? Аялар дуьз ацукьариз, иниз кӀанзавани? Ну, иш доскайни цӀийиз чиз, я? Доска цӀийиз. Тряпка грязная. Я кхьенвайди я. Ва им аялри. Аялри дуьз кисни. Да, кӀелахъ лагьана, квез аквазвани вуч кхьенва? Вуч кхьенва? Ам абуру чпи самостоятельно кхьенвайди я. Никай? Шире четыре класса, на каждой по 3 метра. Метра. Ну, ибур дуьз кис чиз аялриз ацукьариз. Гьа, до свидания. Территория кхьенвач. Ченияр шумуд рахазва? 15. Мед малим. Мед малим. Физкультура тарсар чавай тухуз жедач, эршун тухузва, чаз авач инвентарь, квар са шейни авач, последний вахтар чаз са шейни ганвач, са баскетбольный туп авай гьадан яла, гьаман чна къачурди я. Авач волейболни, я сетка авач, инал хьайи площадкада къерехдай гъиз акӀурна пасынкарни, я чавай гьич ам хъжезмач. Ин за бубат тегъал туп пелекай гъиз физвайди я. Мехъер инал алай тир волейбольный площадка? Инал алай тир волейбольный площадка. Инал. Алай тир чаз, ина къе ина. Вот, ина квачкада? Авач чаз условия вообще гьич. Кьве къалай марф къвайла, жив къвайла, хъфена классда авайди я. Я са спортзал авач. Са шашкаяр, шахматар, гьахьтинбур классдиз хъфин. Мад чаз са шейни авач. Физкультура тарс? Физкультура тарсуна футбол, исятда и вахтунда. Рагъвай формаяр абур алай туш? Формаяр алай, авачир. Зарядкаяр абур ийизвани? Зарядкаяр, конечно, разминкаяр, бегар, кроссар. Гъавурда кьуна куь дердияр. Гуьгъуьнлай Нариман Шамсудиновича школадин учительскаяда муаллимрихъ галаз совещание тухвана, абурун дерди-баладихъ, кӀани-такӀандахъ яб акална. Школадин директор Аскерова Мавлудина ва муаллимри райондин кьилиз чпи къалабулух кутазвай месэлаяр ачухна. Квез эхиримжи йисара куьмек хьанач я, партайрин, я мебель. Чаз аватӀа, зун хайи 99-й год, 10-й годдиз гайи партаяр гьана ава, са парта. 2010-й годдиз, а? Да. 2010-й. 9-й, 10-й, гьа учебный годда. Вуч партаяр гана? Гьа са классдиз фейи партаяр тушни квез гана? Ва, шкафарни, компьютерный классда авай партаярни гана чаз. Икьван шкафни гана, атӀа шкафни гана чаз. Ахпа атӀа математический кабинетда авай партаярни гана. Начальный классдин партаяр чна переделка авуна, кекер прочныяр яз акъудна, чи прочный кекерал атӀабурун чинар установка авуна. И са и классда ама иски партаяр, ама абур вири обновитьна 10-й годдиз. 9-й, 10-й годдиз. И пуд и стол гана, письменный столар, доскаяр вири цӀийибур я, гьа 9-й годдиз ганвай, 10-й. Гила чна икӀ, зун инал атанвайди сад лагьай танишиз школадихъ галаз, атана са кьуд-вад йис я чиз гзафни и хуьруьз. Ахпа хуьруьн дердийрихъни яб гун. Хуьруьн дердияр гила хуьруьн муаллимриз виридалай хъсан чизвайди я. Главани лагьай инал Далгат Султангамиевич, рекьин месэлаяр рехъни кьунва заз куь хъсанзавач. Иниз хуьруьн сахтар рехъ. Гьам куьне исятда хирхем ам авуртӀа, мад ам ци тухудачни чкаяр? Чун килигнавайди вуна хуьруьн кьилихъ плодидай чкани авазва. Гьанлай и къвалав рехъ туькӀуьрайла, квез ихьтин къубуяр ийиз кӀанзава. Ана къвални кьиляй яд атай, къвални кьиляй атай яд вири хуьруьз физва. Гьана атай яд отвод ийидай чкадиз чун килигнавайди фейи сеферда атана, специалистдихъ галаз килигна. Яни, куьне смета авунани? Смета авун кӀанзава. Къалур авурди я, камар яна цунна. Вири цунна. Шумуд, ам жез, метр жез, километрдилай артух жезвани рехъ? 900 ам хьана. Ахпа и яд ам ийида, 40 метр хьана, и лотокар кутуна, кӀамух. Лотокар авани квез кутадай? Ну, кьвед гъана авазва ана. Ахпа и лотокар кутурла куь рехъ гуьтӀуьз жезвач, са бязи рекьикай кутазвач, чна ма. Набур атана за акъудзавайди я. Ну, лоток гьахьтин глубокий лоток кутунани дуьз жедач. Аниз инсан аватайтӀани физ или мал аватайтӀани экъечӀ жедач лотокда. Гьахьтин ам гзаф ихьтин кьакьа, ам, естественно, метрдин кьакьа. Естественно, ийидай чкаяр авач. Рекьер гуьтӀуьзва, гьа рекьерал эцигнавайди кӀвалер гьабур. Ну, эцигнавай сеткаяр гила кӀвалер, сеткаяр хчуз твадама, гъавурда твадама. КӀвалер авайди, сеткаяр ихьтин ама. Ва са пуд чкадилай сеткаяр янавай чкаяр ава, рехъ кьунвай. Са кьулухъ хьиз твадама. Бебру кьунвайди рехъ икьван кьунвайди. Куьне заз лагьайди санал, я ма гъваш, проектни гъваш. Исятда зул жедалди рехъ са пад туькӀуьрдайвал. Авани чаз ахьтин мумкинвилер аваз? Ана сметада где-то 500 чем-то тысяч кьван, да, чна. Карпенко гадайзи верман, да. Жагъурна кӀанда, авачтӀани, гьялна кӀанда месэла, рекьин месэла гьялна кӀанда. Рехъ чна цӀийи ийизва. Тушни? А, ну, господи. Месэла хьана, гила мад квез вуч лугьуз кӀанда? В первую очередь, заз рехъ патал. А, рехъ туькӀуьрда чна, мад вуч? Ктабар квез до седьмого класса гванва, по седьмому нет. Зак седьмой была, шестой. Шестой включительно, да? ГОСТ-да, программа. А куьбур, короче. Без математики. Информатика вообще хьанвач школади. С восьмого по 11-й. По району нету. Подожди, до шестого класса квез ктабар ганва? Только математика. Математика. Без математики. Без математики. И пятый без математики. Пятый. Вуч лугьузва квез и ктабрин патахъай, образование? Математикади абуруз даже автор акадарна дугурна лугьузва кьван. Квез гьихьтин жаваб ганва директор? Квез вуч лугьузва? Чаз хтана ктабар не по этому, заказанные. Ахпа авазва заказанный ктабар, продажа, да, 380 рублей, да, ужуз намного. Кьве ктаб санал гузма, сад шестойдиз къачуз хьайитӀа, пятыйдизни гузва абуру по 380 рублей. Ни гузвайди? Заказ гана кӀанзава Индира Гаджибалаевнади, и коллективдивай, муаллимривай, родителривай хабар кьуна, къачуз хьайитӀа, пул кӀватӀна хьизди, заказ гана хкидайвал, вири. Куьне пул кӀватӀзавайди? Чна ва, родители, ну, аялри. Гьи классар? Пятый, шестой. Фондиз Ашар хуьре са автобус ахъайна. И то вопросительный знакал Ашарский школада касается. Вири ахъайнавайди республикадиз 22 машин я, за чидай информация. 22 машин пайна вири хуьрериз, шегьерриз. Чи райондиз ганвай са автобус. Заз лугьуз кӀанзава, уже вад йис я, чун иниз хтана, за вад йис я ман кӀвалахизмай, уже замдиректора яз. Са шумудра жаловаться хьанвайди я напряжениедин патахъай. И сельсоветдизни, администрациядизни постоянно. И зимнее время, особенно хъуьтӀуьн вахтар аку, исятда второй этаж, третий этаж уже башламишайла вилериз затӀни аквазвайди туш. Напряжение авай туш. Доскада вуч кхьенватӀа аквазвайди туш. Чна убородиз сади, аялрин здоровье, сагъламвал, гьаниз килигна, напряжениедин патахъай обязательно надо гьикӀ ятӀа решать авуна кӀанзава вопрос. Напряжение авай туш. Нам дополнительно трансформатор вацин кваза. Хорошо. Чи трансформатор? Дополнительно цигна кваза, как авайди или olmasa. Ладно, трансформатор цигдалди авайди 15-20 агъзур манат гудай, ихьтин мини трансформаторар подключаться авурди квез, гьада гузва дуьз напряжение. Ни фейиди я, ацукьна гьадахъ галаз кӀвален меслят авурди, ацукьурни абукар, абур иниз гьинал столбаяр акӀурда, абур даже яни за Мавлудин вак туна авур тир, амма вуч герек за, гьикӀ герек за, гьабур за даже ада советдизни гахкайди я, Далгат. 85 тысяч пул цилан гьабурал, гьабур проводка подключать авуна, гьабур установка авуна. Детский саддин патахъай, Нариман Шамсудинович, виринра исятда детский садар абур авани, гьана квез акур аялар, гьабур атанвайбур я, прямо ручкани кьатӀуз аялар тир ман. Абур чна тухузвайди, например, апрель-майдиз, варз-заран къене почти подготовка ман аялриз школадиз. Гьа единственный гьа подготовка я абуруз хьанвайди. ЯтӀани они молодцы лугьузвай за абуруз, гьарфар чир хьанва, там хьанва, уже учительницани зегьмет чӀугвазва. И детсаддин патахъай хуьруьн къене са гъвечӀи хьтин. Ийиз алахъна чи са работник, фейила гьана лагьай кьван шейэр акур вахтунда вичин кӀвалин ада ман условияда. Ахпа гьана гьадаз лагьай кьван акур ва за гаж жедач лагьана, за кьван требования. Вуч лагьана? Требования исятда аялрихъ галаз. Гьана вири условияр соблюдать авуна кӀанзава ман, ада кӀвалер ихьтинбур я? КӀвалер двухэтажный кӀвалер тир. Исятда авай муаллим ман, например, изобразительное искусство хьуй, технология хьуй, атабур хьуй. Гьабур несоответствие занимаемой должности къачуна хьизди отменить авун. ГьакӀ чаз физикани ава. Пуд йисуз физикаяр гайи муаллим тир. Чна яз вуч биолог тир ман, с высшим образованием. Авачиз акур биологиядин тарсар, чна адаз физика ганва. Пуд йисуз тарсарни гана касди тамуна, ахпа лагьана, вы не соответствуете, пишите заявление или лугьузва алад курсы повышения квалификации, ну, учителей, переквалификация. Ахпа адан яш хьанвай тир, 65 лет, пенсионер. Гьам уволиться хьана, за гьа ихьтин чкайриз хъфиз жезмач лагьана. Гила чна гагана мад специалист тушир касдикай физикаяр. Замещение идёт, да? Замещение. Вакансия гана? Физикадин муаллим жезвачни? Ва, физикадин муаллим авач. Чи районда гьатта авуна, са кьуд-вад йисан вилик чна Кьурагь районда гъайи тир. Мад вуч месэла? Спортзалдин патахъай, ну, спортзал эцигун патал бегьем пулар кӀан. Я, машина, за куьне, куьн зи патав атайди я, куьн атайди я, куьн атайди зи патав, куьне гъайиди заз предложенияр. Ну, чаз ахьтин пулдин такьатар спортзал эцигун патал авач. Ну, санал ихьтин са решение акъудна, килигна, главадин квез куьмек гуда лугьузва, куьмек гуда лугьузвач куь хуьруьн, яни Кьасумхуьруьн советдин главадини. Чнани куьмек гуда, са рехъ жагъурин ман чна, санал куь халкьдихъ галаз адал. Ну, чӀехи пулар кӀан дуьз спортзал эцигун патал. КӀаник гьич тахьайтӀа са 15-20 миллион кӀан жезва дуьз спортзал эцигун патал. Вири душевойяр ава, муькуь ава, тӀам ава. Ну, нет у нас таких денег. В районе нет таких денег. Ну, хозяйским способом эцигун патал заз предложение це. Куь школа квез аквазва, гьи гьалда аватӀа. Я потолокар авай туш, я мал авай туш. Школа сносить тачка давай, честно говоря. Куь школа программайрик квайди я. ГьикӀ ятӀа школаяр эцигдайла, исятда Дагъустанда ихьтин ситуация куь дуьз гъавурда кьуна кӀанда. И школадин шумуд йис? 34-го года. 35 лагьай йисан школа, кьве сменаяр я. Исятда Дагъустанда эцигзава школаяр, пуд смена школаяр авай чкайра. Пуд сменайрин школаяр арадай акъудун патал. Ахпа гатӀундай кьве сменайрин школа. Геж ва фад им школа жедай. Гьа школадихъ спортзални жедай, вири жедай. Вучиз лагьайтӀа дуьз типовой школа жедай. Актовый зал гала, питание ам ийизва, пищеблок гала, вири жедай. Гьавиляй заз чидач, ну, куь предложенияр це, ну, чагай исятда ихьтин мумкинвилер райондихъ я авач. Къведай йисуз жеда, жедач, за лугьуз жедач. ГьикӀ аватӀа гьалар, Дагъустандин гьалар гьикӀ аватӀа, гьукуматдин гьалар гьикӀ аватӀа. Килигин спортзал патахъай, эгер чагай эцигиз жез хьайитӀа, санал вирибурун куьмекар галаз, им маса месэла я. Им маса месэла я. Я тахьайтӀа ангарный къайдада авуна, ихьтин гьамани маса месэла я. Ихьтин кьезил конструкцийрал ийизвайди кьван, авай ангарар къачуна, гузвайбур авани, ам ийизвайбур авани, районда ава кьван ахьтин. Гьадакай ийидани. Ну, килиг, куьнени це заз ихьтин куь фикирар, за агакьара, чунни килиг хъийин спортзал патахъай. Зун гъавурда авач, четин я, гьелбет, са куь школа туш, гзаф школайра спортзалар авачизва. АтӀа гуьне пата санал спортзал ава. Постоянно вири недостаткияр заз лугьузвайди я, как депутат яз гила абур вири Кьасумхуьруьн къвезвач, мукьвара собрание хьана, хуьруьнбуру самбар къвал хьун, вири лугьузва газ ава, и чи хуьре вуч аваз, куьне къведай фикир гана, за абур муькъвелай кӀаник вегьенваз, эхир атӀана, тракторрихъ килигна ял хъувуна гьа рекьин къерехдай атӀуз эцигайди. Гьана машинар абур физ акурла. И гъвечӀи аяларни начагъ жезва чпи. Са машин ялда, тахьайтӀа чна аялар ракъурдач, гьана ина 2-3 километрдиз къвезвайди, рекье гьекь жезвайди, ина ацукьайла, я тахьайтӀа агъа клубда или хуьре са частный кӀвале са помещение лугьузвай, да, кьуд лагьай классралди. ТахьайтӀа са возможность, са машин жез хьайитӀа, машинда аваз ибур школадиз гъиз кутахтайвал. ЦӀи программа развития села лугьуз программа, республиканский целевой программа авайди я. Гьа программадик квай са хуьрени, саки чи патара, Дагъустандани, и программа кардик кутаз хьанач, лагьайтӀа пулдин, абур финансар бес тахьана республикадиз. Ну, им гьикӀ ятӀани жедайди я къе-пака газ. Им за квез атӀа жаваб гуда, за квез лугьудач цӀи жеда лагьана. Ну, вини кьил са йис, кьве йис хуьре газ жеда. Ахпа газдихъ галаз заз ихьтин кӀвалах лугьуз кӀанзава. Ме газ тухуз чухвана чи, гьа икӀ межлис кӀватӀ хьана, Гачал хуьруьн жемятди лагьана, бес газ тухвана кӀанда чаз. Газ гъана, газ хтадай кас авач лугьуз. Гьахьтин кӀвалахарни жезва. Гьа хуьруьз, ада ЯркӀи дереда авай, атӀа хуьруьз газ агакьарна, исятда газ кутазвач садани. Пул акъатзавалда, 12, 15 агъзур ман пул акъатзавалда газ гъун патал кӀвалериз, чаз ахьтин пулдин такьатар авач, чаз ийиз кӀанзавач. Са ни ятӀани авуна кӀанзава. Гьукуматдин буржарикай язва хуьруьз газ гъун, куьчейриз газ гъун. А куьчейра газ кӀвализ гъана кӀанзавайди кӀвалин иесиди. Ну, къайда гьа. Са 300 къул алаз, кхьихь республикадин кьилизни, зи ятӀа копия заз. Чи хуьр икӀ я, икӀ я, икьван хуьр чӀехи хьанва, чаз газ гилани авач, чаз куьне гаф гайиди ийида лагьана, чаз газ гъанач тӀалабда, и газ гъунин месэла чаз чизва программадик квайди, са кьван тади авун. Им чи лап ихьтин тӀалаб я лагьана, ихьтин кагъаз кхьена кӀанда куьне Махачкъаладизни, гьа копия Абдулмуталибоваз. Гъавурда кьунани куьн? Жедани куьн? Жед. Маса ихтилатди, хуьр еке жезва, халкьди, хуьрер, кӀвалер эцигдайбур гзаф жезва. КӀвалер эцигдай чкаяр, атӀана къалай, СтӀалдин къалай чка я, дуьзен чка, кӀвалер эцигдай чка. Им зур гектарар садаз гузва. Ахпа чна ахпа аялриз кӀвал эцигдай вахтунда пул гьадаз гана къачуна кӀанзавайди я. Вучиз са чка тӀвар жезвачни кӀвалер ийидай чилер запасда. Жезва. Бес сходно авуна инал чна ихтилатар авурди тир. Куь чилерин иесивал куьне ийидаз ийида, законно, тахьайтӀа чна абур квез гайитӀа са варз хуьруьз. Гайиди яни, Ахмедбег? ТахьайтӀа чна абур тендервал эцигна гуда. Авуна 45 кас ятӀа, гьикӀ ятӀа межевание гьабурни, картаяр гьабур вири, чкаяр, улица, куьчеярни вири по ГОСТу вири туна, межеваниярни авуна, гьабур исятда авазва, Муслимов ахкана авунвайди абур. Ваш лап чарасуз бур гьалда, муькуьбурни чна гъиле кьунва, гзаф дердияр куьн чизва чаз. Гьална кӀанзавайбур тирдини чизва. Авунвай кӀвалахарни ава, хъийизмайбурни ава. Ийида, заз квез алукьзавай муаллимрин, пешекаррин сувар мубарак ийиз кӀанзава. Квез къуватар гуй, ихьтин шартӀара куьне кӀвалахзава, квез аферин, баркалла. Чаз кӀанзавай са кӀвалах я, куьне аялриз дуьз тербия, дуьз чирвал гун. Вучиз лагьайтӀа 40 школа эхиримжи йисара, эхиримжи алатай йисуз, ихьтин чирвилерин жигьетдай са мукьван кӀанизава. ЕГЭ-райни, муькуьбурайни. И кӀвалахриз куьне фикир це, куь муаллимрин коллективди. Дуьз тешкила куь учебно-воспитательный кӀвалахар. Аялриз тарс дуьз къайдада гун, им лап важиблу кӀвалах я. Амай кӀвалахар чна яваш-яваш гьалда, исятда оборудование патахъай чун килигда, куь партаяр, гьи школайра классар дегишарна кӀанзаватӀа, гьина доскаяр дегишарна кӀанзаватӀа, гьа предложениярни чал агакьара. Куьне вири школайра умумиламишна, куьне зав агакьарун лазим тир, гьеле зав агакьарнавач информация. И кӀвалахдизни куьне фикир це. Ну, идал чна и кӀвалах амида, чун килиг хъийин главадихъ галаз хуьруьн амай месэлайризни, квез агалкьунар хьуй, сагърай. Совещанидилай гуьгъуьниз Нариман Шамсудинович школадихъ галай багъда хьана. Ина ада авай чиликай менфят къачун патал вичин меслятар къалурна. Гуьгъуьнлай Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов ва галай юлдашар хуьруьн ФАП-диз ва клубдин дараматдиз фена. пешекаррихъ ва къуллугъчийрихъ галаз таниш хьана. КӀвалахда хъсанвилихъ дегишвилер тун патал са жерге теклифарни гъана ва вичин нубатда райондин патайни жедай куьмек гудайдахъ инанмишарна.